Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Yudi Walayo. Kali ini kita akan mukbang mie Aceh. Saya sudah pesan. Kita lihat gimana modelnya. Ini masih model lama, masih pakai daun pisang. Oke, kita tuangkan aja ke sini. Wow, ini dia. Pedas. Wow. Kita simpan dulu. Nah, ini dia. Pakai udang, ada udangnya juga. Ini pemanis. Kalau mie itu dipakai udang sangat manis, enak banget. Jangan lupa sediakan air biar nggak keselak, dan jangan lupa pelengkap daripada kepedasan, karena ini memang pesanannya super pedas. Kita coba makan kerupuk dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi coba dulu ya, dites kuahnya dulu. Kurang pedas. Pesan yang paling pedas tapi kurang pedas. Tiup-tiup biar nggak nyangkut di tenggorokan. Oke. Mantap guys. Kita habisin guys. Susu. Mantap kali guys. Udah kecil-kecilan.
Oke, thank you for watching. See you. Assalamualaikum.